tere hommikust. Saske juba tuleb isaga. Saske vässu ma siin koristasin ja tegin ennast korda. Ja kohe paneme riide, lähme õue. Sassu. Ja siis lähme mu sinna kõhukliinikusse. Eks ma siis pärast räägin, kuidas meil ja mul läks. Ja mis mu seal räägiti. Aga nüüd tuleb see kisakõri riidesse panna kuidagi. Ja hakata vaikselt sättima õue bussi peale. Tule, lähme paneme riidesse. Nii, hello. Jõudsin ka koju just. Issa mu kolmud. Ja jõudsime enne kui ühel ajal koju, sest mul läks nagu nii kaua jõhker. Ma ei olegi täna kodus saanud põhimõtteliselt olla hommikul kiiruga, mis ma ära koristasin. Ja siis läksin minema. Ja põhimõtteliselt mulle seal kõhukliinikus Confidos siis räägitigi, et ma võin ükskõik kui palju trenni teha. Et mu kõht ei võta nagu toonust ega see, et mul ta nagu ripub niimoodi on ette nagu ulatuv ja kõike, siis see on selle tagajärjel kõhulihased alumised on nagu null. Nad ei tee mitte midagi. Ma isegi ei tunneta neid. Ja see on kõik see keisrite tagajärg ja nii lühikese ajaga ja nii palju ja bla bla bla. Ja mul käivad üldse lihased nagu valesti ja sellest on mul naba juures see valu. Ja mul on mingid valed surved kõhus tänu sellele. Ja nüüd ma pean põhimõtteliselt õppima uuesti õiget pidi hingama, et lihased töötaks õigesti õigel ajal. Sest hetkel ma lihtsalt kahjustan kõike seesmiselt. Ja need harjutused ei ole üldse siuksed ägedad harjutused. Ja siis ta ütles, et kui selle nagu saab korda ja ma pean ülipalju hakkama kontrollima, nagu üritama, mul on ülemised kõhulihased täiega tugevad, aga liiga pinges, sest nad teevad põhitööd. Ja ta ütles, et see ennem ei saagi oma kõhtu nagu niimoodi, et ta oleks lame ja ilus, kuni ma ei saa nagu neid lihase asju korda. Ja siis ta küsis esimese asjana põhimõtteliselt, kui ta mu kõhtu nägi, et kas mul on plaan ka kõhuplastikat teha. Sest mul on, ta ütles, et mul on palju nahka, nagu väga palju. Et jah, ma võin kaalust alla võtta kõik, aga mul on nagu üleliigset nahka väga palju kõhul. Mis seal ikka? Et eks nüüd aprillis lähen uuesti, nii kaua pean siis hakkama nagu kontrollima köhimisaeg oma lihaste tööd ja kõik, et mul teeb kõike valesti ja sellepärast mul on need valud tekkinud. Ja aprillis lähen uuesti ja kui ma olen selle saanud nagu jälle nii nagu tavainimesel õigesse rütmi, siis hakkame alumistele lihastele mingised harjutusi tegema, et ma hakkaks neid jälle nagu tunnetama ja sinna tekiks mingised lihased. Ja et ma saaks jälle kunagi kõhu vormi nagu või toonusesse, et ta ei ripu lihtsalt ja ei lödise seal ees. Lavit lihtsalt. Korraks tõmbas veits masekasse, aga noh, mis seal ikka? Mul on vähemalt terved ja nuinud lapsed. Mis seal ikka, ega see kahjuks ei ole ju minu teha, et mul peale sünnitamist ja kõike nii on. Ja eks mul on veits rohkem ennast aksepteerima ka hakanud ja seda keha, mis mul on peale sünnitust, nii et jah. Ja siis ma sain oma tänase kooli materjali prinditud, mingi 300 lehekülge. Siis käisin, ostsin kaustik, või mingi mitte kaustikuid, vaid kaaned sellele õppematerjalile. Ma peangi need ära panema, ostsin ühe pinali, mingid need järjehoidmiskleepsud, kuna neid pabereid on nii palju, enamus teevad arvutis, aga noh,
ma olen siuke vanakooli inimene, et mulle meeldib, et kui on ala märkmikud, pinalid, paberid, ma ju kirjutan reaalselt paberi peale vihikusse või teen konspekti nagu sinna, mis on välja prinditud, sinna kõrvale kirjutan, mitte mingi arvutis. Ma ei tea, ma olen täiega selles mõttes vanas ajas kinni, nagu mulle tohutult meeldib paberi teema ja kõik siuke. Ja me jõudsime innuga ühel ajal koju nagu maja ette. Ma räigelt väsinud, ma jalutasin, aga ma käisin veel ämmaga lõunatamas, kuna ma ei olnud hommikus söönud ja ma tean, et ma kodus ka praegu põhimõtteliselt ei jõua. Ja kuna plikad tahavad hullult ämma juurde minna ja kutsusi pole ka kedagi, siis me mõtlesime, et lähme innuga koos noorele emale lasteaeda järgi. Ja siis viime tüdrukud ämma juurde ja siis innu viskab mu pärast kooli, sest kool on nagu ämmale hästi lähedal. Ja siis ta mõtleb, kas ta läheb täna trenni veel viimast korda või ei, sest ta väga ei saa käia nüüd, kuna minu koolid on samal ajal kui tema trennid. Ja siis pärast tuleme kõik koos peale mu kooli koju. Veits on pabin ka sees kooli pärast või kursuse, mis iganes. Aga jah, aga täiega ootan ka, ma peangi panema need maka vahele materjalid ära ja asjad nii-öelda kokku, kooli asjad kokku. Ja siis tüdrukute asjad kokku panema ja põhimõtteliselt peame hakkama liikuma. Nii et ega kodus väga olla ei saa. Võtak. Ma korra tõmban hinge siin diivanil, Sassu magab kärus. Ja siis hakkan sättima. Meil homme siin ees ootab ja homme on rahvusvaheline päev, kui keegi ei söö üksi, nii et palun leian homme. Mis teed, Noora? Ära nosi seda kodus valmistatud võileiba kusagil kontori nurgas üksinda. Viisime lapsed Maku juurde ja siis tulime Olelexist, võtsin endale Caesari salati ja kohvi. Et ruttu võtan, söön ära ennem kui lähen 3 tunniks nagu kooli. Ja oleme kaasas, Hinnu võtab ka asjad ära ja siis enne maksmist annab mulle taskust, et näe, maksa sellega. Ja see andis mulle kastani. Äge. Okei, lõpuks ma astusin lihtsalt kõrvale, ta maksis ära, nii et aga ta mõtles, et ta teeb huumorit. Ja nüüd Hinnu viskab mu ära, ma söön ruttu ära ja siis ta läheb ostab maale teleka ja siis ta läheb trenni. Ja ma hakkan ruttu iitima oma Caesarit. Nii et head isu. Nii, ma kohe pidin ohkama. Aga ma kõnnin ämma juurde. Lapsed on seal ju. Hinnul vist varsti peaks trenn läbi olema. Ja see koolitus oli lihtsalt mega. Ma nagu nii kartsin, et ma ei saa midagi aru, mis koolitus, koolitus jah, lihtsalt pikem, ühekordne, paar kuud nüüd. Aga nagu ma sain kõigest aru ja ma nagu täiega tahaks juba lahendada kõike ja teha. Saime ühe kodus ülesande ka. Issand. Te ka nagu kuulete seda või? Ma ei tea, iga siuke tugevam lennuki hääl või midagi, siis mul on täiega lihtsalt mingi mida. Ma nagu hullult pelgan. Sõda on jätnud oma jälje. Ma ei tea, kas see üldse kunagi läheb üle või mitte. Aga jah. Igatahes, kell kohe 9 ma jõuan ämma juurde. Siis ma hakkan laste asju kokku panema. Ja siis kui Hinnu tuleb, siis me liigume koju. Kodus õhtused toimingud. Ja lapsed tuttu. Ja siis vaatame edasi, mis me Hinnuga teeme. Mis hommik, kell on kohe saamas 11 ja jälle ma olen siin diimanil. Saski magab juba esimest tund, ma ei viitsinudki hommikul midagi filmida või midagi polnudki filmida. Koristasin praegu mingiseid kooli asju, täitsin oma märkmikku ja
Nüüd mõtlen, mis eluga peale hakata, täna tuleb maale minna. Räme väss on peal, ma olin eile nii väsinud. Emma tegi õhtul koju tulles siukest tsirkust. Ja ta sai nii vihaseks, et ta võttis riided seljast, istus diivanil ja täiega punnitas. Ja punnitas pissi meile diivani peale ja siis oli ise jumala rahul, et sai meile käru keerata. Paps sai nagu täiega kurjaks ja ma olin lihtsalt mingi, mida iganes, ma ei jaksa enam. Ma olin nagu nii väsinud. Ja siis issi riidles ja viis ta oma tuppa. Siis ta röökis seal nagu metslane, siis ma läksin teda lõpuks rahustama. Ja siis ta jäi mu kaisus ikkagi lõpuks tuttu ja siis Noora tahtis ka, et emme paneks ta tuttu. Siis ma võtsin Noora kaisu ja panin Noora tuttu. Ja siis ma pidin käima pesus ja värki ja sain mingi 11:30 magama. Ma olin mingi räme vässu. Ja siis Sassu esimene poolööd ka mingi jauras. Ja ma ei tea, räigelt väsinud. Tahaks ja ei tahaks. Minul läks täna Tartusse. Tuleb vist kella 5 koju ja siis lähme maale. Vaatame. Ja mul peaks tulema täna üks inimene BB-tooli ostma ja võib-olla midagi veel. Ja ma peaks tegelikult selle hunniku üles pildistama ja müüki panema, sest need on Saskale väikseks jäänud riided. Aga jah, ma ei tea. Mega vässun olla, peaks kohvi tegelikult tegema ka. Vaat, ja peaks sööma. Sasu! Põõ! Tere! Kas pult maitseb hästi või? Kellele sa lehvitad seal? Kellega sa tuttavaks said? Iseendaga või? Said iseendaga tuttavaks? No? Tüdrukute sõbrapäeva kinki jõudis. Normaalne on ju. Parem hilja kui mitte kunagi. Ma näitan teile, mis ma neile tegelikult sõbrapäevaks tahtsin osta või ostsin, aga ei jõudnud kohale. See oli siis Noorale. Tagant on... Ja see on Emmale. Läks enne tudumist ära. Läks või? Ja ma ei tahtnud. Mõtlesin siin, et kasutan praegu seda maale sõitu selleks, et panen videot kokku. Töötlen videot ja panen kokku. Ja Hinnu läks, ta eile ei saanud telekat ja siis ta läks praegu Ülemistest ostma telekat. Ja siis me oleme autos. Sass magab. Ja siis ema ütleb, et talle nüüd pissi jääda. Mul oli mingi halleluuja, Hinna telefon on ka autos Noora käes. Ja mis me siis tegime? Taas kord uks lahti ja ukse kõrvale. Alati, lapsed on ikka ägedad. Nii et, aga nüüd ma üritan edasi videot kokku panna ja korda teha.
kui ma hakkan autos filmima ta kõrval. Siis ta lihtsalt irvitab mulle. Täiega nõme ja. Nii et, võt, aga lähme käime siis Ikeas ära ja mõlemad oleme nagu mingi fulli kodutud. Nii et, mis seal ikka, tuleme siiski ju Paidest. Saan andestada. Nii et käime ära ja teeme maal asjad ära ja siis saab nautida. Arvas, et ma peaksin, kuna ma ei tea, iga kord kui ta on kõrval, siis ma üldse ei oska neid alguseid teha kuidagi. Ja siis Heino ütles, et ma peaksin teile siia ütlema, et hei hopsti subscriberid. Nii et tegelikult me nüüd sõidame Paidest Muugale. Mu emal on täna sünnipäev ja lähme sinna. Väiksed kõik magavad autos, või noh, peaksid magama. Sassu vahepeal teeb häält ja Noora on üleval. Ja siis vaatame edasi, mis peale päev toob. Tegelikult peaks tegema poe nimekirja, käima nädal sööki ostmas. Ja ma vist peaks trenni ka jõudma. Ja lapsed tuleb vannitada ja künnet lõigata ja kõrvad korda teha ja nii edasi ja nii edasi. Sest homme on ju uus nädal ja lasteaia nädal hakkab pihta. Vaadake, kui ilusad kui kulmud on. Vahepeal ma tundub, et need on üliheledad. Siis nad ongi tegelikult peaaegu ära koorunud ja nad on mega heledaks läinud, siukseks loomulikuks. Nad lähevad tegelikult tumedamaks tagasi. Aga jah, ja vaadake, kui pekkis mu näonahk on. Punn, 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 punn. Kule subscriber. Mu subscriber. Nii, me saime ka siis Muugalt tulema mul maast ja mina liigun trenni või noh, Heino viskab mu trenni ära ja Noora jäi Muugale, sest ta tahtis mu vennalaste kaksikutega mängida. Ja siis, kuna me elame põhimõtteliselt kõrvuti linnas majades, siis nad toovad pärast Noora ise autoga koju, et siis saavad lapsed mängida. Heino viskab mu trenni ära ja siis läheb Sassu ja emmaga koju. Vot, mis te tegema hakkate kodus? Mingi räme talv on. Me just ennem arutasime Paides, et äkki linnas nagu ei ole. Ainult Paides on mingi fulli lumi, aga ei. Siin on ka ikka.
Tere hommikust, on esmaspäev. Vaadake, mu kulmud on peaaegu juba paranenud. Nüüd nad on mega heledad. Siit läheb veits veel heledamaks, aga see on peaaegu täitsa ära koornud. Ja siis nad lähevad mingi hetkel tumedamaks. Ja siis ma käin veel ühe korra kulmudes, tehakse veits tumedamaks ja ongi valmis. Mega äge. Ja mulle nii meeldib nagu siuke ilus loomulik. Aga eile lõppeski just filmimine sealt, kus me Nooraga legodega mängisime. Ma andsin eile nende sõbrapäeva legod kätte. Nad õhtul nägid ja siis nad tahtsid mängida, kuigi kell oli täiega hiline. Ja me leppisime kokku, et kui pesus ära käime, pead ruttu ära peseme, küüned ära lõikame, kõrvad puhtaks teeme, et siis natuke saab mängida, et kuni siis laptop teili koju ära. Ja siis Noora lego hakkasime panema teisena kokku ja see ei olnud veel koos, kui issi jõudis. Ja siis ema läks suht ilma ühegi väga suure protestita issiga tuttu ja me Nooraga siis natuke mängisime. Noora oli küllatavalt tubli ja pärast 2 minutiga magas, sest ta oli lihtsalt nii väsinud. Ja käisin ka ise veel õhtul vannis ja tegelikult suht hilja magama panin ühe video, mis nüüdseks siis, kui see on juba ammu üleval. Tegin video lõpuni, et panna üles siin lähipäevil, sest mul ei tule nagu väga vaba võimalust ja nüüd tuleb mingi suht siuke kiiremad päevad, sest Hennu läks nüüd hommikul Tartusse ja ta jääb ööseks sinna. Mul on õhtul trenn, teili on meil. Õnneks mul täna saab tulla, et mul ei pea nagu trenn vahele jääma, muidu oleks nagu savitrenni vahele jätta. Aga kuna mul on nagu järgmine nädal võistlused ja meil ei ole kavad valmis, siis see oleks nagu nii error praegult jätta vahele. Õnneks nagu mul saab tulla, kui ei saaks, no siis mul ei olekski varianti, ma ei saaks minna. Aga jah, nii et mul tuleb siia, siis ma toon tüdrukud ära selleks hetkeks, peab mul kõik korras olema, toad ja värki, söök tehtud. Siis ma toon plikad ära ja siis ma kiman ise ruttu trenni. Peale trenni kiman koju tagasi, et kutsun emmale takso, siis ta läheb ruttu koju. Hommikul mul on kell 9 küüned ja ma pean viima plikad ise, siis muidu on Hennu viib hommikuti autoga praegu selle lume ja külma ajal ja värki. Ja kevadel ja sügisel olen mina viinud alati nagu Sassuga koos või siis keegi, kes on beebi, temaga koos nagu suuremat lasteaeda. Aga ongi, ma pean homme viima suured lasteaeda, Sassu Maku juurde Mustamäele ja jõudma kella 9 Küüntesse. Ma ei tea, kui vara me peame nagu liikuma saama või kuidas see nagu välja näeb või ma ei kujuta ette. Ja siis peale küüsi minema Maku juurde võtma Sassu, sest Maku läheb ju ka tööle. Tavaliselt Maku vaatab mulle Sassut, kui ma Küüntes käin, sest ta käib niimoodi hommik-õhtu ja poolikud päevad, ehk siis ta saab nagu vaadata ja kuna me käime samas koos Küüntes ka, siis meil on kuidagi välja kujunenud, et Küünteaeg tema vaatab nagu Sassi. Aga jah, nii et ma ei tea, ma ei kujuta ette. Ma ei tea, miks ma nii vara panin need küüned. Oleks ainult kell 10 panna, siis oleks nagu juba lihtsam, aga eks on, kuidas on. Üks vajadusel lähen homme Maku juures lihtsalt taksoga Küüntesse, kui ma ei jõua kuidagi muud moodi. Aga jah, ja homme siis koju ja homme mul on ju kool ka veel ja ma täiega ootan nagu nii räigelt, mulle nii meeldis. Vot. Nii et vaatame, mis see nädal toob. Ma peaks tegelikult täna täiega koristama ja pesu pesema ja ma peaks poes käima, ostma mingiseid pürees ja söögikraami juurde saia ja nii et vaatame, ega väga muid plaane polegi, sest esmaspäev, kolmapäev mul on trennid, teisipäev, neljapäev on mul kool, reedel, ma peangi reedeks vaatama, mul on sõbranna lapse sünna, kuhu me lähme ja nädalavahetusel oleme kodused.
nagu 4 tundi hiljem. Ma lõpetasin just koristamise. 4 tundi hiljem. Ma arvutasin praegu mitu korda. Arvutasin. Lol. Vaatasin mitu korda uuesti, et kas päriselt nagu 4 tundi just koristasin me. Aga nüüd on korras. Nojah, põrandad oleks tegelikult vaja pesta ja värki ka, aga tolm on võetud ja tolmukaga on tehtud ja jah, 4 tundi. Ma arvan, et selles 2 tundi ma tegin plikade kappi ja seda riidehunnikut seal. Ja. Mõtled, see ei kuku. Ja, sõime just ühe püreega ära. Nüüd tegelikult peaks käima poes ja peaksime poes käima ja pakkeja tooma. Ja, nii et vaatame siis. Ma olen ikka veel kodus, nii et täitsa lootusetu. Veel ruttu mingi näokese pähe. Sest pärast ma arvan, et mul pole aega enam. Aga vaatasin just Eliisi, et mis sinna kirjutatud on täna. Mis lapsed teinud on. Ja Hennu ju hommikuti viib üldiselt plikasid. Issa, mul on siit, see tuleb sinikas, mul nii valus. Noora eile pani mulle kogemata selle mingi metallist lumelabida sellega. Hüppas sinna peale ja siis tegi kolks niimoodi. Üli valus. Igatahes. Noora tahtis, et talle enne lõunatudu järgi tullakse, sest talle ei meeldi lõunat magada. Ja issi vist oli öelnud, et ja. Nagu naljaga või nagu mitte naljaga, aga lihtsalt, et ja. Aga nagu ta arvas, et kasvatajad said nagu aru, et ta ei mõeld seda tõsiselt. Ja Noora oli mingi mega kurb ja ma nägin seda alles nüüd tund aega peale lõuna magamist. No või noh, kui on juba magama mindud. Ootas ja issit või mind ja oli väga kurb. Ma kujutan ette tundes Noorat, et ta lihtsalt nutis seal, ta nutab mulle õhtul. Ja ta on nii solvunud ja mul on endal halb tunne. Siis on kirjutasin Hennule ka, kiiretati ka, et paluks mitte enam edaspidi selliseid lubadusi anda. See Hennu nüüd tunneb ka ennast ülisitasti, sest ta nagu ei... ta oli autos veel Nooraga rääkinud, et ma lähen vanaemaga järgi või et õhtul tuleb vanaema ja mis iganes. Ja ta arvas, et äkki kasvatajad said aru, et ta nagu ütles seda nagu jah. Igatahes tore. Õnneks kolmapäeval ma niikuinii teen talle meil on ka kolmapäeval kõrvaarst. Ja ma mõtlesin, et ma niikuinii oleks tahtnud siis talle nüüd teha mingi päeva niimoodi, et ma lähen enne lõunatuidu järgi või midagi kolmapäeva, siis teen vaba päeva ja vaatan, kas ma mingi päev äkki homme lähen talle enne lõunatuidu siis järgi ka veel lisaks. Et kui ma jõuan Küüntast, et siis lähen toon ta varem ära. Lepin taga kokku siis. Aga jah, suht nõda. Tean, milline draama queen ta on ja kui südames seda asju võtab. Nii et veits paha värk, aga mis ma enam nagu teha saan, kahjuks. Ja ma loodan, et Hennu ka õppis sellest midagi ja Saske kohe lähme. Ega ma rohkem ei viitsi midagi teha. Mina ja mu lipsmed, mida ma ei viitsi kunagi tarvida, nii et kes lähme õue või? Kuule, sul on püriga juuksed koos. Kui sa lähed? Kui sa lähed? Ei lähe kuskile. Kõpsti. Jõudsin just koju, see on mingi räme talve niimoodi tuiskab. Jõhker. Tulin taksoga koju, sest meil läks nii üle aja. Ja mul peab ämga veel minema.
endale tellima, tahaks võtta ruttu koju saaks ja arvestades ilma. Ja siis ma pean plikat tuttu panema. Ja siis ma peaks midagi ise sööma. Ja ma olin linnas, ootsin taksot ja siis mingi täiesti purjus mees, ma ei tea, mingi ülikahtlane tuli mu juurde, midagi hakkas rääkima. Ja Teili. Ja siis käis mul järgi ja ma olin mingi mida, siis sellist mingi ümber bussipaviljoni mängisime põhimõtteliselt peitust. Siis ta mingi, kuhu sa lähed, tüdruk? Olin mingi well. Nii et jah, aga no, ma näen isegi päris op välja. Aga jah, käib nüüd siis Teiliga ära ja siis ruttu koju ja toimetama. Ma tulin Teiliga õue ja täna oli nagu mingi üüberraske ärgata. Ja lapsed olid mingi sass eile õhtul, ma ei tea kui palju jorises, Noora jäi magama alles 11:03. Ja siis ma panin veel pesu kuivama ja veits koristasin mänguasju kokku. Ja igastahes siis sass täiega palju jorises. Siis emma, kes alati magab terve öö, siis öösel mingi hetk hakkas nutma. Karjub mulle emme Kaisu, mõtles, et lähme siis emme issi voodisse. Noora magas ka seal ja sass on ju seal lähedal. Ei, et emme Kaisu, siis lõpuks jäi magama. Reisina. Mega külm. Aga ma käisin kültes ära. Ja nüüd ootan bussi. Ja siis liigun koju ja lasen emmal ära minna. Süüksed küüned. Igastahes. Ja siis ootan Hennut koju, sest Hennu läheb tüdrukutele järgi ja ma lähen kooli pärast. Üks kodus peab veits koristama ja nagu ikka toimetama ja... Aitäh! Aitäh! Ma olen kodus tagasi ja täna on ju vastlapäev, nii et ilusat vastlapäeva kõigile. Ja ma ei tea, kust, kas tellida vastlakuklid koju või minna käia kuskil Selveris või kuskil poes ja osta. Ja, mis me teeme? Otsisin siin kodus, et tellida kuskilt või minna poest osta. Siis mõtlesin, et noh, mul niikuinii nii vähe tegemist ja igav kogu aeg, et käin poes ja otsisin retsepti välja, et proovin, mis ise teha kodus. Palju ägedam oleks, on ju. Nii et ma kiman sassuga poodi ja proovin siis kodus ise teha vastlakukleid õhtuks lastele. Vaatame, kuidas välja tuleb. Nii me jõudsime koju tagasi ja võtsin oma läpakaga lahti. Kuidas me niimoodi vastlakukleid teeme, ja? Kui sa jaured, kuidas me teeme niimoodi vastlakukleid? Sinuga räägin. Väike jaurik. Vaatame, kas me saame selle... Viimased kõik stoorid on sihukese välimusega, et mul on samamoodi kapuutsis ja peidus. Jätkuvalt jälle lund sajab. Hennu jõudis koju, kell on 5 läbi. Käin ruttu Teiliga ja siis lähme toome tüdrukud ära. Ja Hennu viskab mu kooli ära, sest muidu ma ei jõua. Sest ta jõudis ikkagi nii hilja, ta arvas, et ta jõuab varem. Ja mu kuklikesed ei tulnud ka välja, ma olen nii kettas lihtsalt.
nüüd läheb nii närvi, kui mul miski asi ei õnnestu nii, nagu ma tahan. Aga ma ei anna alla, ma proovin homme uuesti. Ja ma vist tean, mille pärast ei tulnud välja, sest nad ei kerkinud. Ja ma uurisin siin asja, nii et ma homme üritan uuesti. Mul tuli siuke eluväsimus hetkel peale. Ja ma ei saa aru, kas nagu kogu aeg mu elu nüüd ongi ainult üks kisa. Või nagu lapsed ainult kisavad selles mõttes, et kui Sassu ei kisa parasjagu, siis kisab Noora või Emma või ma ei tea. Tundub, et ainult üks kisa ongi meil.